Helo, Beryl Coolidge ydy'n enw fi, a hoffwn ni siarad efo chi rwan amdan y darpariaeth dwyieithog sydd gennym ni yma yn yr Ysgol Gwyddorau Iechyd yn Brifysgol Bangor. Mae gennau 3 peth sy'n ni'n licio siarad efo chi amdan heddiw yma. Y peth cyntaf sydd angen i ddweud ydy bod ddylsach chi fod yn falch iawn o'r ffaith eich bod chi'n medru siarad Cymraeg. Achos yn y byd gofal iechyd, mae bod yn medru siarad Cymraeg yn gwneud gymaint o wahaniaeth i'r claf. Enghraifft, dudwch bych nain a taid chi'n mynd i'r ysbyty neu yn bod yn wael, a maen nhw wedi arfer siarad adra yn Gymraeg. Pan maen nhw'n dod i dderbyn unrhyw ofal gyda ni yn y maes gofal iechyd, efallai bysa nhw yn teimlo'n fregus. Ac oherwydd hyn, bydden nhw'n ffeindio hi'n anodd iawn i drafod sut maen nhw'n teimlo ac i fynegu eu symptoma a'i pryderon yn yr ail iaith fel petai. A fysa nhw'n ffeindio hi'n lot haws i fynegu sut maen nhw'n teimlo yn Gymraeg. Ond weithiau, mae'n anodd iddyn nhw ofyn os oes na rhywun ar gael i siarad yn Gymraeg efo nhw. Felly, mi ddylsan ni gynnig y gwasanaeth yna. Ar ddiwedd y dydd, ddim eisiau poeni amdan y lefel o'r Gymraeg. Y peth pwysig ydy, y gwahaniaeth mae o'n neud i'r claf, hyd yn oed os da chi jyst yn defnyddio 1 neu 2 o eiriau yn Gymraeg. Mae o'n medru tawelu meddyliau pobl a gwneud iddyn nhw deimlo yn lot gwell. Felly, byddwch yn falch iawn o'r ffaith eich bod chi'n medru siarad Cymraeg a neu siŵr bod chi'n cofio ysgrifennu hynna ar unrhyw gais da chi'n gwneud. Ond yma yn yr Ysgol Gwyddorau Iechyd, da ni yn ceisio bod mor gefnogol a bosib am eich anghenion chi fel myfyrwyr hefyd. Os da chi wedi gwneud tra da chi'n dewis eich pwnc efo ni yn yr Ysgol Gwyddorau Iechyd, da ni yn cynnig i chi gael tiwtor personol sydd yn medru siarad Cymraeg a Saesneg, sydd yn medru trafod unrhyw pryderon sgynnoch chi tra da chi yn astudio hefo ni. Mae'r darlithoedd, rhan fwyaf darlithoedd ar gael yn Saesneg, ond mae'r adnoddau yn ddwyieithog. A mae yna adnoddau ychwanegol ar gael ar y safle bwrdd du Blackboard da ni'n ddefnyddio. Mae heina ar gael yn ddwyieithog. Os oes na waith grŵp, gewch chi ddewis i fod mewn grwpiau Cymraeg neu grwpiau Saesneg. Os oes na fwrdd trafod neu unrhyw llawlyfr sydd angen cael ei gwblhau, gewch chi ddewis wneud hwnnw yn Gymraeg neu Saesneg. Efo'r gwaith academaidd, gewch chi person sydd yn goruchwylio chi ar yr aseiniad yn Gymraeg neu Saesneg, a gewch chi ddewis ysgrifennu a cyflwyno'r gwaith yn Gymraeg neu Saesneg. Be dwi'n drio ddeud ydy, mae o dewis chi ydy o'n gyfan gwbl, a gewch chi wneud cyn lleiad neu cyn gyntaf y cwbl lot yn Gymraeg os ydych chi eisiau dewis. A da ni yma i roi cymorth i chi tra ydych chi'n astudio hefo ni. Mae gennym ni adran yn y Brifysgol o'r enw Canolfan Bedwyr sydd ar gael yn oed cymorth. A mae yna gyrsiau gloyw i iaith ar gael hefyd tra ydych chi'n astudio hefo ni. Ond efallai bod chi wedi arfer gwneud eich gwaith academaidd yn Gymraeg tra ydych chi wedi bod yn yr ysgol neu yn y coleg uwch. A bod chi'n teimlo lot mwy cyffyrddus ysgrifennu a gwneud eich gwaith academaidd yn Gymraeg. Mae gennym ni nifer o myfyrwyr sydd wedi gwneud y cwbl lot tra maen nhw wedi bod hefo ni yn Gymraeg. Ac un o'r manteision o ddewis gwneud hyn yn Gymraeg ydy, gewch chi, os newch chi fynd at wefan y Coleg Cymraeg,
Mae yna fanylion yn fan yna amdan 2 fath o ysgoloriaeth sydd ar gael. Mae yna ddewis o ysgoloriaeth llawn sydd yn gofyn i chi wneud 80% o'ch gwaith yn Gymraeg bob blwyddyn. Ac os da chi'n dewis gwneud hwnna, gewch chi 1000 o bunnau ar flwyddyn. A neu fedrwch chi fynd am yr ysgoloriaeth cymhelliant sydd yn golygu gwneud 33% o'ch gwaith yn Gymraeg a cael 500 punt y flwyddyn oherwydd hynny. Felly os da chi wedi arfer ysgrifennu, wel mae'n gwneud lot o synnwyr i gario ymlaen, gwneud hyn tra da chi'n astudio hefo ni. So, cerwch at y wefan Coleg Cymraeg Cenedlaethol am fwy o wybodaeth am hyn. So, yma yn y brifysgol, yn yr ysgol gofal iechyd, da ni yma i fod mor hyblyg a bosib ac i eich cefnogi chi pa bynnag da chi'n ddewis a wneud tra da chi hefo ni. Felly, ymunwch â ni yma yn Fangor a mwynhewch eich amser tra da chi hefo ni. Diolch fawr.